Panie i panowie, przed nami piąty pojedynek dzisiejszego wieczora, w którym zmierzą się obecny już w klatce Wiktor Czabara oraz jego przeciwnik, właśnie meldujący się, odbywający ostatnie procedury z catmenami, Dawid Lubrand. Dawid to reprezentujący Akademię Rybnik zawodnik, a na jego po drugiej stronie oktagonu zamelduje się reprezentant teamu Kotwica, który według oficjalnych źródeł nie ma jeszcze na swoim koncie wygranego pojedynku, ponieważ legitymuje się rekordem 0 wygranych, 3 porażek, a jego przeciwnik Dawid Lubrand, Dawid Lubrand to taki jedno zwycięstwo i 2 porażki. Stylowo zawodnik, z którym bić się jest bardzo niewygodny. Efektownie walczący. Tak jest, twardy mańkut, ciężko dobrać mu się do skóry. Zobaczymy, czy uda się to dzisiejszego wieczora Wiktorowi Czabarze. Utwór na wyjście Dawida wprowadził na sali nostalgię, absolutnie. A jako, że bliskie są mi idee właśnie Janosika, mam w planie zabrać ci twój zegarek i dać komuś biedniejszemu. Wiktor Czabara rozpoczął ten pojedynek od kopnięcia frontalnego na twarz, który dosięgnęło brody Dawida Lubarta, ale ten wykorzystał to kopnięcie, żeby przynieść walkę do parteru, podważył po prostu jego nogę i przewrócił się na niego, delikatnie mówiąc. Niesamowita jest dzisiejsza gala, bardzo szybko wszystko się dzieje, niesamowite zwroty akcji. Dawid Lubart od momentu sprowadzenia tej walki do parteru jest z góry, próbuje tak zwanego kolana na brzuch i prześlizgnął to kolano do dosiadu. Bardzo dominująca pozycja, bardzo wcześnie w pojedynku, minęło zaledwie 30 sekund, a Dawid Lubart jest już w dosiadzie. Tak jest, widać, że czuje się jak ryba w wodzie w tych grapplingowych wymianach, wije się jak piskos jego przeciwnika, pomimo to on bardzo przytomnie kontroluje. Myślę, że Bardzo ważne w utrzymaniu pozycji dosiadu z góry jest to, żeby dać się swojemu przeciwnikowi wystrzelać. Właśnie tak jak wspomniałeś, rzuca się jak piskosz, to zabiera bardzo dużo energii, a szczególnie będąc pod naporem ciosów i pod presją przeciwnika. Tak jest i Dawid Lubart rozpuścił teraz ręce i rozbija głowę swojego przeciwnika z dosiadu. Wiktor Czabara w sporych tarapatach. Próbuje jak tylko może skleić się do swojego przeciwnika, czyli objąć go, tak jak właśnie to zrobił pod pachami i przykleić swoją twarz, co uniemożliwia Dawidowi Lubartowi zrzucania kolejnych bomb na jego głowę. ta kontrola naprawdę, pomimo początku walki i tego, że te biodra są w stanie tej siły generować bardzo dużo, nie daje się z tego dosiadu zrzucić. Minęło zaledwie 1,5 minuty, a widać, że Wiktor Czabara wystrzelał się z większości swojej mocy i jest już bardzo teraz bezbronny. Oddał plecy. Dawid Lubart błyskawicznie wpiął swoje oba haki i pracuje nad duszeniem gilotynowym. Z duszeniem do pleców. I mamy to. Dawid Lubart, zwycięzcą tego pojedynku. Michał, o co mi dzisiaj chodzi z tym duszeniem gilotynowym? Tak bardzo zapadła mi w pamięć ta pierwsza walka, że nie mogę o tym zapomnieć. Chyba dzisiaj będzie mi się to śniło. Nie mam pojęcia. Nieważne. Ważne jest to, że Dawid Lubart wyrównuje swój rekord. 2 zwycięstwa, 2 porażki i to zwycięstwo dzisiaj naprawdę nie byle jakie. Dominacja, pełna dominacja stylu. od początku do samego końca. Można było jak pokerzysta. Słuchał naszych podpowiedzi. Dlatego wygrał. A może nie? Widzimy, że naprawdę Dawid Lubart chyba da się ponieść gorące sobotniej nocy. Bardzo rozradowany dzisiejszym zwycięstwem. Przeszczęśliwe, a teraz ekipa medyczna udziela pomocy Wiktorowi Czabarze. Ale chyba wszystko jest w porządku, ponieważ już wstaje na równe nogi Wiktor Czabara. Na całe szczęście nic się nikomu nie stało. Oprócz oczywiście przegranej walki. A to boli bardziej niż jakiekolwiek zdrowotne konsekwencje. Przez poddanie drogą duszenia za pleców Dawid